okej? Zapraszam, ostatnie 9 kiełbasek. Zapraszam do piwa. O, są łyse, tłuste kiełbasy! Brawo! Słuchajcie, czy będziecie nas słuchać, czy nie, my i tak zagramy niestety. Także chuj. A ty się kurwa tam siedzą z tyłu. Tutaj chodźcie. Chodźcie, że tutaj. Daj dobry przykład. Krzysia, mów coś. Ja mówię coś, ja mówię coś, ja mówię coś, ja mówię coś. O. No chodźcie na piaseczek, chodźcie. Weź tego starucha tam, potem w dupę. Rusz dupę! Gdzie byś tam siedział? No do ciebie mówię, tak, do ciebie mówię. Nie do ciebie, do niego. A ty też chodź tu. O, wy też chodźcie. Patrz, i udaje, że nie słyszy. Udaje cały czas, że nie słyszy, że to do niego. Dobra. Niech se udaje. My to i tak mamy wszystko w dupie i zagramy swoje i chuj. Wasze zdrowie! Trzymajcie się, bawcie się dobrze, tak jak my będziemy to robić. Stworki Eldupa Kolektyw, biały-czarny! I to jesteś białym murzynem, a rasizm to zło! Białe! Czarne! Białe! Czarne! Białe! Czarne! Białe! Czarne! Białe! Czarne! Białe! Daj mikrofon Grzechowi. Cyfrowe życie. Mi się wydaje, że to się właśnie od basu zaczyna. Tomasz się chowa z tyłu, ale tak naprawdę napierdala z tyłu.
Kto mi podskoczy? Już zauważyłem, kurwa. Kakaowe oczy. Lipa zgubił pałeczka, miał ostatnią lewą. Ma cztery prawe i ostatnią lewą miał. Piosenka o kakaowych oczach. Z repertuaru grupy Dupy. Kto ma, to wie. Aha. Raz, dwa, kurwa! Kto mi podskoczy, mam kakaowe oczy. Średni nas pewnie prawie rozkaz. To i co z tego, że mam ich wypary. Podskocz, kolejcie kakaowe okulary. Prosto do usta, mam kakaowe usta. Mamą zbiegną, ale nie czekał. Tyle trzech, to były już trzech. Że zaraz bazuje i znowu są górę. Kokałkę, płacisz trochę. My dobra, I start, czy się podziały będzie Italia? Widziałbym klasy, a może Natalia? Zresztą piękne moje oczy i mury. Czasem nie leją, na drogą skóry. Rozmowę ze mną czemu literki. W oczach mi stają, pełni literki. Potem nie potrzebne śmieszki. Że zaczynał kakaowe oczki. Kawałek, taki kawałek. My dobra, I start, raz, dwa, kurwa mać! Chwileczkę chłopcy, chwileczkę chłopcy. Ferdik? Oczywiście, że tak. Czekajcie, bo muszę sobie otworzyć piwo.
Warszawa! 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 Tysięcznika ducha, zostawiona powiedzówka, centrum Warszawa! Tysięcznika ducha, zostawiona powiedzówka, centrum Warszawa! El dupa gra, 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 yo, el dupa gra, el dupa gra, el dupa gra. Nowa wersja. Piosenka o miłości. A która? Ta najlepsza.
Fajnie, że wytrwaliście. Proszę. Dziękujemy bardzo, że jesteście z nami. Bo późno już, nie? Ale nie, już za chwilę będzie wcześniej. Szmata! No kurwa. Gramy! A nie gramy? Lima, wszedłeś na 6. No! Ale o to chodzi. Brawo! Dobra, jeszcze raz. Ej! I no gipko. No właśnie. Lipa się wkurwił, że nie ma piwa i zagrał krzywo. Ale to było celowe. Ja mam. Lipkens nie ma. Dobra. Ciach, Żyłek, nie ma czasu. Przepraszam cię, kochanie. Zadzwoniłem, bo miałem zdanie. Nie masz nawet pojęcia, jakiego dostałem zdjęcia. Zieloni mi się przed oczkami. Patrzyłem na tym paznokcie, jak lub opinii rośnie. Jak osiągnę lubię USO. Też spadło do ciebie nie zawodzie. Bo nie mam telefonu, karty mi wydało. Też spadło do ciebie nie zawodzie. Bo nie mam telefonu, karty mi wydało. Hej, panowie, nie zawodzie. Bo nie mam telefonu, karty mi wydało. Też spadło do ciebie nie zawodzie. Bo nie mam telefonu, karty mi wydało. Ostatnio dużo myślałem, by po Londynie spacerowałem. Myślałem, co będzie z nami wiele. Teraz już wiem, malimy, zwitam tle. Rozpijam herbatę, widzimy ze swej herbatę gorącą. Już spadło, będziemy nie zawodzie. Bo nie mam telefonu, karty mi żetonu. Już spadło, będziemy nie zawodzie. Bo nie mam telefonu, karty mi żetonu. Już spadło, będziemy nie zawodzie. Bo nie mam telefonu, karty mi żetonu. Już spadło, będziemy nie zawodzie. Bo nie mam telefonu, karty mi żetonu. Ruchnąłem jak z armaty. Jak zaznaty! Ja siedzę się rozprzestrzenia. Nie uciekam, bo mam do góry lek. Muszę spędzać 30. Piąta 30! Mi się nie mieści. Więc ja do ciebie nie zadzwonię. Rozwoń w kroku, obserwuj swoje słuchaj mała, coś mi powie. Musimy się rozejść. Nie ma życia bez końca, takie duże bez końca. Nie ma życia! Wystąpił taki duży bez końca! Nie ma! Nie ma! Nie ma! Naprawdę nie ma! Nie ma! Nie ma! Nie ma! Naprawdę nie ma! Nie ma! Nie ma! Nie ma! Naprawdę nie ma! Nie ma! Nie ma! Nie ma! Już ma to do ciebie nie zapowiem. Bo nie mam telefonu, karty mi żetonu. Już ma to do ciebie nie zapowiem. Bo nie mam telefonu, karty mi żetonu. Już ma to do ciebie nie zapowiem. Bo nie mam telefonu, karty mi żetonu. Już ma to do ciebie nie zapowiem. Bo nie mam telefonu, karty mi żetonu. Nie ma! Nie ma! Nie ma! Nie ma! Nie ma! Jak to się stało? Kolejny utwór taki koncertowo to prawie premierowy. Złoty wolności kwiat.
młodych gwiazd, tych gwiazd, siada złotych gwiazd, złotych gwiazd, siada złotych gwiazd, złotych gwiazd, siada złotych gwiazd, złotych gwiazd, siada na złotych gwiazd. Zagraj kajdany, wyrwaj się z usterowi z niego, fajnego łap. Zagraj kajdany i ukradnę wolności złotych gwiazd. Zagraj kajdany, wyrwaj się z systemowi z niego, fajnego łap. Zagraj kajdany i ukradnę wolności złotych gwiazd. Dziękujemy bardzo. Rozumiem, ciotka. Teraz jest taka piosenka, która została niestety napisana przeze mnie w 2000. Bogusia ma dziś urodziny, wszystkiego najlepszego dla Bogusi. Znowu? Znowu? Bogusia 100 lat. Piosenka napisana w 2007 roku, niestety do dzisiaj aktualna. Poczekajcie, jeszcze numer 58, tak? Pamiętajcie, numer 58. 58. 58. Twarożek z czosnkiem, ktoś zamawiał? Nie, A 58. ja w kiblu byłem. Moherowy ninja! Moherowy ninja! Moherowy ninja! Aha! Powiesz swe myśli plugawe, zastanów się dwa, 3 razy nawet. Będzie zaskoczy zbrojny swój drewniany kinczał. Szybki niczym błyskawica, moherowy ninja. Nie żaden inny, nie żaden tak. To moherowy ninja, nie zapamiętaj te cyfry, bo to numer konta i szyb. Do enigmy! Moherowy ninja! Moherowy ninja! I Gutek też! Aha! Orężem sprawiedliwość, a prawo tarczą. Jeden atakuje, za drugim się kryje. Ale ty nigdy cię winą tarczą. To ty będziesz pierwszym, co nastawi szyję. Moherowy ninja! Moherowy ninja! Moherowy ninja! Aha! Tyle co do tych pierwszych, nie będą miliony. Czy ręka mu starczy, czy jednak ukaże. Ona trudno, wyniesiony. Leczy do domu z faptem przy na ołtarze. Nie żaden chwilę, nie jara dwa. To moherowy, tak pary świat. Na wszystkie ciosy i wszystkie uniki. Lecz nie zamarnął za pan trafi z cuda wiki 666 wiki. Czyżby solo? Ja
Taki zdolny młody perkusista. I jeszcze młodszy solo! Żaden spinner, nie żaden tak, bo wyliczą, ratuje świat. Nie żaden spinner, nie tak, bo wylicza świat. Nie żaden jedi, nie żaden tak, nasze paralizy ludzi. A teraz wychodźmy, zamknij usta, pora spać, bo już Bardzo dziękujemy. PKP Train. Był też Wars. A w ogóle to zabieramy was do innego wymiaru. właśnie, a jak tylko nie powiesz czegoś, wiesz, tego, to ja nie śpiewam. Ja nie śpiewam wtedy. Zaraz będziemy napierdalać. Czekaj. Chwila. O, sorry. Spokojnie. Zabieramy was do innego wymiaru. Do wymiaru. No! PKP! Jak się bawicie? Będzie jawno jasna. Raz, dwa, trzy, cztery. Krzyczale go słusznie, kolejowy brudzie tnie. Patrzę na to, czuję, że to może spotkać mnie. Przewodowy kod, przewodowy kod. Widzę wodę, zagubiony czas.
stać. Ona odeszła, walnęła złoty strzał. Zostałem sam na komisji wojsku. Dowiedziałem się, nigdy nie zmieniłem, że to spotkanie to śmiertelni. Jeżeli się skończył się, miałem zagubiony czas, zagubiony czas, zagubiony czas, zagubiony czas, zagubiony czas, zagubiony czas, zagubiony czas. Didi! Gwiezdny chłopak! Chwila, co jest kurwa? Ja tu piję alkohol. Bartek, chodź, coś ci pokażę. Bo tutaj, nie wiem czy znasz Piotrka, ale ma takie fajne rzeczy. Zawsze. Wiecie, że znasz. Słuchajcie, w ogóle Piotr powiedział zajebistą rzecz, bo poznaliśmy się, znaczy ja z nim ostatnio na zacieraniach. I zajebiście jest, jak ktoś do was podchodzi i mówi tak: słuchaj stary, bo my się znamy tak tylko z mordy, jestem Piotrek, a ja jestem Bartek, jeszcze raz Piotrku. Znamy się tylko z mordy! I tylko mały krok do kordły. Pierwszy, ja ten pierwszy. Chwila, teraz my. Tam to będzie potem frywolnie. Zdrówko! Widać? Słuchajcie, to sobie muszę ustawić. Chwila! Teraz będzie piosenka, która obraża... Nie, to jest nieprawda. Obraża... jak on się nazywał? No, Chuja! chuja, ale nie. Chodzi o człowieka, który dowodził generalną gubernią za czasów II wojny światowej. Nazywał się Hermann Müller. I teraz właśnie będzie piosenka, że Müller to chuj. A Didi patrzy i słucha. A przede wszystkim właśnie to jest piosenka poświęcona naszemu przyjacielowi, który już niestety ponad rok nie żyje. I chuj wie po co. Nie, minutą hałasu go. Dokładnie. Taki dobry chłopak Didi.
bilet, ty kurwo jebana. Za to, że nigdy się tuła po obcych krajach będzie pisał bilet, ty kurwo jebana. Za to, że nigdy się tuła po obcych krajach będzie pisał bilet, ty kurwo jebana. Za to, że nigdy się tuła po obcych krajach będzie pisał bilet, ty kurwo jebana. Za to właśnie! Taki dobry wrócisz tu do polskiego jebanego składu, a nie chciał. A to będzie wysłał ile, ty kurwa jebana. Za to, że ty się tuła po obcych krajach będzie wysłał ile, ty kurwa jebana. Za to, że ty się tuła po obcych krajach będzie wysłał ile, ty kurwa jebana. Za to, że ty się tuła po obcych krajach będzie wysłał ile, ty kurwa jebana. Za to właśnie! Pamiętajcie, że to jest piosenka patriotyczna. Ty kurwa jebana. Za to, że dzieli się tuła po obcych krajach będzie pisał ile, ty kurwa jebana. Za to, że dzieli się tuła po obcych krajach będzie pisał ile, ty szmatą się z tobą. Za to, że cały z tobą powygrałeś będzie pisał ile, ty kurwa jebana. Za to właśnie! Bardzo dziękujemy. Bilet. Lipa zaczyna. Aha, aha. Nie wierzyć mi.
szurgowy może być uczony. Lubię porazowy, hologramy nowy bój. Bardzo dziękujemy i Michael też wam dziękuję. Słuchajcie, ja chciałem tak jako organizator powiedzieć, że fajnie grają chłopaki, to jest wiadome, ale jako denoworodkę chciałem powiedzieć, że skoverujemy ten wasz kawałek coverowy, ale nazwijmy go za to nie ten bilet, zrobimy to Hitler, la tra ta ta, to Hitler, la tak zrobimy, po niemiecku. Aha! To wymaga chwili przygotowań. Ej, ale w ogóle zauważyliście, że Cicho, Czułek, zamknij gitarę. Polskie rejestracje czasem same stwarzają nazwy dla zespołów. Dzisiaj jechałem z tego naszego... Cicho, zamknij mordę. Ja mówię teraz. Cicho. Ale polskie rejestracje stwarzają nazwy dla punkowych zespołów. I był dzisiaj zadane do rejestracji dla zajebistego punkowego zespołu. Votum 63. Kto zakłada taki zespół, to ja biorę 5% zysków. Albo 3. Jeszcze chwila, chłopcy, bo to nie jest takie kurwa proste. Co? No, nie, poczekaj, teraz muszę grać. Potem będzie dyskoteka. Okej. Teraz będzie piosenka z północy. Mimo, że jest po północy, to będzie piosenka z północy, a konkretnie z jakiegoś północnego kraju. Z Norwegii chyba. Proszę, jaki Bartek jest zdolny. Rata, kurwa! I don't know
piramidem do góry nogami. I chuj. Lubicie prąd, lubicie elektryczność, lubicie PGE, lubicie voltaż, volt. Nie, a co? A, przepraszam. Ty kurwa, ślepy? Teraz Jest, chłopak. cicho. On Zapraszamy już jest gotowy. Ale patrzcie, idzie, nadciąga. Macieja! Maciek. Co wy wiecie o seksie? Słuchajcie, nic nie wiecie. A jak? Halo, nie tego dresu! Po pierwsze, to wszędzie się rozbierać. Chcielibyście być tacy fajni jak ja, nie? Trochę się będę posiłkowała telefonem, bo tekst ma dwie linijki, ale ja 4 nie znam. Kiedy mam zacząć?
proszę pokochaj mnie. Zabierz mnie pośród gwiazd. Wielkich chłopaków, proszę pokochaj mnie. Iwaczka, w szczególności dla Wacka. Maciej, brawa dla Macieja i piątka za moc. To teraz słuchajcie te wolty. Nie. Chyba, że ty chcesz. No nie wszyscy. Słuchajcie, to chciałbym komuś dać Czas się skończył. Walizkę jeszcze mamy do oddania. Jeszcze się Ci oddam, spokój. Ci oddam spokój. Ziółek, uspokój się, tak? Ręka cię boli, chcę, żeby cię bardziej bolała? No, uspokój się, tak. No.
Lofix. Kto zagra na klawiszach? Koniec tego oczekiwania. Niepewności. Ale poczekaj, Bartek. Jak mają cię zanieść do baru, to czemu chcesz skorzystać w tamtą stronę? To cię zaniosą do wody i utopią. Jak zwykle. A, 300 mil do nieba. Widzicie, o, 220 mil do nieba. no to Lofix czy Volt? 220. Kto śpiewa, bo ja nie chcę. Ja jestem zmęczony. Dobra, chuj. Oj tam, damy radę, damy radę. Kto gra na klawiszach? Razem. Sero, chodź. Sero! Musimy się pozmieniać trochę na klawiszach, na innych tam... Na wieszakach. To jest taka piosenka o napięciu. O napięciu międzyludzkim. Między ludźmi a ludźmi, między człowiekami a ludźmi, ludźmi a innymi ludźmi. Zanim oni się nauczą grać na klawiszach, strasznie dużo po prostu, wiesz, wyjdzie czasu. Póki co, jakie jest napięcie w Polsce? W gniazdku! W każdym gniazdku! W każdym waszym gniazdku jakie jest napięcie? Nie wiem. Ale za to możemy... No i chuj. Trochę szybko. Zaśpiewam tę piosenkę specjalnie dla... Jeden kutas jest, kurwa, DJ Szleptuś. Piotruś, Piotruś! bo on ma dzisiaj urodziny. Piotruś! Wiesz, Szleptuś. Urodziny ma Piotruś! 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 Urodziny ma Szleptuś dzisiaj w północy ma urodziny. Piotrek! Urodziny ma Także kurwa, Piotrek! niech wypierdala po wsze czasy. I chuj. Wszyscy razem. Przyjebali, wyjebali, pojebali. Śpiewam dla was tak 220 volt. 220 volt. Śpiewam dla was tak 220 volt. Kurwa wasza mać! Zapierdalam gdzieś po trawce na komarze. Coś nie mogę trafić do mylinę. Na mylinę. Nie ma chuja. Zaraz flaszkę kupię. Zaraz kopię! Nie ma chuja. Zaraz flaszkę kupię. Flaszkę kupię. Ej. 220 volt! Śpiewa dla was tak! 220 volt! Kurwa wasza mać! 220 volt. Śpiewam dla was tak. 220 volt. Aha. Coś mnie gryka. Strasznie boli. Po co tutaj zaśpierdolić? Śpiewam dla was tak 220 volt. Który dzisiaj do mnie tu podskoczy? Zaraz jedne z tymi między oczy. Który dzisiaj do mnie tu podskoczy? Kurwa ma zobaczyć. Wszystkie 220 volt. Śpiewam dla was tak 220 volt. Kurwa wasza mać 220 volt. Śpiewam dla was tak 220 volt.
Taka zapierdolę! Kurwa jego brak! Trzeba nie ścianą, nie ma dla was tak. Jeszcze ile Raz, dwa, trzy, cztery, lidera! Jeszcze 20 volt, śpiewam dla was tak. Jeszcze 20 volt, kurwa wasza! Jeszcze 20 volt, śpiewam dla was tak. Jeszcze 20 volt. Słuchajcie, bardzo aliganckie tutaj, proszę Państwa, festiwalia zorganizował Piotr, który ma dzisiaj urodziny. Od północy ma dzisiaj urodziny. Ten tu człowiek. Gdyby nie to, to chuj. Serdecznie na drugim dniu Koszycznego Trójboju. Zaczynamy od razu z Górnej Góry. Zaczynamy od 220 volt. Wasza mać! Śpiewam dla was tak! Akurat! Kurwa wasza mać! Uwaga teraz, bo reszta zespołu może się odprężyć poza tobą. Halo, halo, halo. Ale mamy piosenkę urodzinową specjalnie dla Piotra. I Piotrze, połącz się w pary z kimś. Najlepiej z Lipą. Lipa! Każdy tę piosenkę zna, lubi i szanuje, albo mają w dupie. Czy ma ktoś wódkę, żeby nam dać? Bo jak myśmy grali jako na dworotkę, ktoś zakosił nasze flaszki, kurwa mać. Gdzie jest ta Pitek? Proszę bardzo, tańczymy! Ma urodziny dzisiaj. Szabada! Miguele, Piotrele. Gdzie są te pary? Czujesz twoją niedzielę urodzinową. Jak się czujesz? Gracje! Gracje! Kiedyś silnica Bacioru! dotknęła mojego cyca. Ktoś Czułem się podniecony, ale kto? zadzwoniłem do Yrego żony. Gracje! Powiedziała mi, Ach, rację! Signoro! trzeba sienicę wydymać. Powiedziała, że Cekino! u niego na chacie Doro! na materacu Wszyscy razem! yerba mate.
zobaczenia za 76 lat. I chuj. Brawo dla was, dla tych, którzy dotrwali do końca. Cieszymy się waszą radością, której nie ma. Krzysiu zapomniał powiedzieć, że jak ktoś nie przyszedł, to nie był. I zapraszam jeszcze. Słuchajcie, Grilla. nie ma tak lekko, to jest Trójbój Kaszubski 2001. Nie odpuszczamy ludziom, którzy przyjechali specjalnie z Warszawy, słuchajcie, za skromne grosze, żeby i tak wyszli teraz bez bisu. To ich jeszcze powoła. A to już był bis. A, to sorry, to przepraszam, to na razie, spierdolajcie. Jeszcze raz? No to jeszcze raz zróbcie, kurwa, ja pierdolę. Niech oni się poczują, jak go byli w dupie. Jeszcze! Chcecie bis? To macie bis. Chwileczkę, ja robię bis. Wiadomo jaki. Jak robisz bis, to wspierasz PiS. Przestań. Jak robisz Ja robię hej bis. ho, to wspierasz PO. Jebać ich obydwu. Ja robię bis, kurwa. Dajesz! Pojedźka na rozterraz tarde, monstruo oprawiane, skryto el responde, Caralos, paraíso de Banderra, Caralos, sobre los cómices restos, Caralos, con Antonio en el gorro, Caralos, el ano hombre, Caralos, Caralos. This is the rhythm of the night. Koniec już? Gracje. A, widzę nadal tutaj entuzjastów, którzy nie kupili biletów i mają w piździe to wszystko. Ale są potomkami atletów, kurwa. Mają wszystko w dupie. Za darmo grają, kurwa. 500 plus wam sprzedają. Dobra, spokojnie. O! Dżemik, jeszcze dla Dżemika coś zagrajmy. Ostatni numer, damy radę dla Dżemika? Czy nie? Z grupką? Ostatni numer dla Dżemika damy radę, czy nie? Panowie, damy radę ostatni numer? Czy jedziemy skład noworodkiem, zmieszamy Eldupa Sporki? Noworodkiem z Eldupa Sporki zmieszamy? Karak, chodź! Karak Teges, chodźcie jeszcze tutaj, zmieszamy się. Dawaj, jedziemy jeszcze coś. Ostatnie dwa numery? Nie, już nie da rady? Ostatni! Nie, już nie da rady. Nie da rady już. Nie ma aplauzu, słuchajcie. Są ludzie z tych pauzów. This is the rhythm of the night. My night. Oh yes. The rhythm of the night. Dobry pomysł tutaj mam, słuchajcie, od Warchlaka. Na sam do widzenia, a nie do widzenia, że już pójdziemy, tylko będziemy dalej chlać. Tylko do widzenia z tą sceną, żeby rozwijać. Wieczorne telefony. Z mrówką na perce, wyjątkowo, bo generalnie o masterce powiedzieli. Mamy niespodziankę mamy. To nie znika. Oddaję kał i znika. To urodzinowa niespodzianka. Zasrałem kibel, brudnym odbytem. Nie będę spuszczał wody. Smutny bez
Stary singla, nowy slamu Hitlera. Gówno przyschło trochę, szczęci moja dupa. Będę drapał do krwi, aż pocieknie jucha. Razem żyły to! Jeszcze raz! Solo, proszę bardzo! Łatwiej być na przykład w zeszły wtorek, albo na przykład w środę. Słuchajcie, Środa taki mały piątek. Można wtedy na przykład minut cmentarne siła. Cmentarne klimaty. nikt się nie denerwuje. Tego lasa przychodzi do pracy, a my przemyślą, że poważnie. Nikt się nie denerwuje. Wszyscy spokojni. Dużo nie wyszło. Czasami tak jest. Dobra, no do widzenia mój brat Tomasz zaśpiewa kawałek specjalnie dla doktora Yry, który zajebiście się nauczył grać i będzie ten kawałek nosił tytuł Zastanów się co robisz i będzie improwizował. Mój brat Tomasz, proszę bardzo. Ja to się nie zastanawiam. A proszę o ciszę, proszę o ciszę. Uspokójcie się. Uspokójcie się. A jest.
kurwa, mówię inaczej, szkopnij cicho. Robimy to, co on śpiewa, nie to, co wy chcecie grać, kurwa. Zastanów się, co robi? Chuj, raz, dwa, trzy, cztery. Zrób raz, dwa, trzy, cztery, Tomek. Raz, dwa, trzy, cztery. Czy wy jesteście najebani, ale my jesteśmy najebani. Nie wiem, dobra, okej, dobra, ostatni numer. Powiedzcie, co mam zagrać cokolwiek i my spróbujemy to zagrać. Cokolwiek, kurwa, cokolwiek. Nie, od ciebie, kurwa, nie chcę, bo nie kupiłeś biletów, kurwa. Wieczorne telefony! Wieczorne telefony! A ty kolego odłóż łopatę, bo nawet na tą łopatę się złamać, kurwa. Wieczorne telefony lecimy. Kurwa, pojadę. Krzysiu, chodźmy. Wieczorne telefony przemawiają miłością. Pouczają się, jak się obchodzić radością. Dawaj, kurwa. Tak bardzo miłego, kiedyś nie się. Kiedyś się robić. Jak to ja wieczorami czeka, a skórach myślę, że nie sam polega. A ja czy woli, a wodę, jak ty woli. Domyślam się, że jestem
że